Sei fatto? Non ce la fà! Non ce la fà! Non ce la fà! Besto di merda che non ce la fa! Besto di merda che non ce la fa! Pallo! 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 E siete lei a destra del paloccio? Ai ragazzini si appena in centro! Ragazzini tra i sani! Guarda la ruba! E' così è che si fa! E' così è che si fa! E' così è che si fa!